У хотаре Бикич-Долу наша екипа пондзелок зазначела оберачку грушки Вилямовки, хтора того року обецує солидни урожай, а и откупна цена є добра, коло 60, 65 динари за килограм. Вилямовку зме почали оберац нєшка треци дзень. Значи, треци дзень як обераме, цо нєшка, то нєшка пондзелок, гей, пондзелок. Нєдзелю зме нє робели, пияток, значи, пияток зме почали оберац Вилямовку и поведзме же того року вона нє так баш зродзела як влонї, алє ми задовольни, думам, дакус менєй зродзело, алє думам же цена дакус то покриє, а и урожай нє таки подли, думам же ту будзе так около три ваґони по гектару. Грушка тераз од шицких овоцох, уж сом мало скорей и гварел, значи, перша, овай, файта тих овоцох, за хтору купци питаю. Значи, уж ми то шицко подогваряли, шицко менєй вецей предане. Значи, тота перша класа на плюс 60 обераме, вона уж предана, а тота друга класа ю будземе оберац за 5-6 днї, то идзе за палєнку. И то ше поприлично глєда, так же думам же около грушох нє будзе того року проблеми. И попри того же початок року бул дижджовни, хто на час защицел овоц од хоротох и грушковей блихи, найзначнєйшого шкодлївца тей овоци, и будзе мац цо наоберац. А з оглядом на добру цену, будзе задовольни и зоз заробком.